Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ma, ka naˉ 39 ma. Peuˬ leh yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ a ciˉ k'ai leh, yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ sheˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a, pehˬ g'a, na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ na yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ aꞈ laˇ ve htaꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ aꞈ laˇ ve hk'e le tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 40 tawehˉ 8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ te ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve cawˬ ve G'uiˬsha yawˇ a loˍ. G'uiˬsha yawˇ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, yawˇ hui yawˇ a loˍ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 2 ka naˉ awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, 2 Peˍtruˆ ka naˉ 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ luˬ tcuh gaˇ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ gaˇ ve, chi ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ teˇ ceuˬ cawˬ-a kaꞈ, yawˇ a hkaw-anˬ piˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, chi pa taw Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ Yawˇbaˆ htaꞈ hkawehˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ Yawˇbaˆ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve, a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ, a hkaw-anˬ piˇ ve, a shaꞈ maˇ g'a te luˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ gaˇ te piˇ hpehꞈ-aw k'oˆ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve na, Yawˇbaˆ g'a tuꞈ hkanˍ taˍ ve, Yawˇbaˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw hpehꞈ-a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ tuˬ loˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ aˉ ve chaw, A pa-oˬ, ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ tiˉ k'o ponˬ gaˇ ve yoˬ naˉ, shu hpeh ve kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ, shu jawꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ ve kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ, leuˉ leh suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo g'a suh ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ. Ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ tan hkanˍ suh tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ-a ve, oˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ hk'a leh te biˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ uˉ peunˍ kuiˬ yawˇ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ chi hk'oˆ yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ te k'o g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a shu htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ te tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha te tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ la law le. Teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a. Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, chi beuꞈ ve haiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aw peuˬ lawˬ ehˍ g'aw ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ htawnˍ ma cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu g'aw teˇ pawˆ le ngaˬ hui hk'a leh dawˇ nyi leh shawˍ nyi tuˬ loˍ ve hk'e le. Liꞈ maˇ shiˍ paˍ k'o, bon hkawˇ maˇ maˇ na, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve, ngaˬ awˬ chi hk'e te chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ chi hk'e te chehˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ g'aꞈ ca ca ve ceh ceh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ g'a g'aꞈ ca tuˬ yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. 143 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ leh gawˬ lehˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ chiˇ aꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ ve htaˇ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ beˬ laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ lawˇ laˇ-oˆ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo pawˇ teˇ hpaˍ miˇ ma yawˇ ve a loˍ htaꞈ te laˇ tuˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui beˬ piˇ ve, Ngaˬ ve a loˍ ciˉ te-a k'oˆ ma k'oˆ ve maˇ te piˇ. Yoˇsehꞈ maˇ na. K'oˆ gaˇ ve choˬ kaˬ lo kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ piˇ lawˇ laˇ piˇ. G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ g'a daꞈ g'a kehˬ la ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a daꞈ g'a kehˬ tuˬ chi lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ ngaˬ hui chiˇ aꞈ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve, chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ g'a te. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ maˇ te, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e maˇ g'a te. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 9 te 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'e te leh nawˬ hui yonˍ leh haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh dawˇ pawnˍ dawˇ shiˍ puiˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a biˇ biˇ shiˍ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a biˇ biˇ shiˍ tuˬ kaꞈ, bon kaꞈ g'a k'awꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ g'a coˇ caˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve hk'aˇ suh g'a k'ai ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ hui bon g'a lawˬ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ bon lawˬ ve geh teˇ geh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Bon awˬ lawˬ leh nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ te k'o, meuꞈ ve chaw kaꞈ bvuhˆ la maˇ g'a, luˬ chehˇ ve chaw kaꞈ daꞈ la maˇ g'a. Bon kaꞈ lawˬ piˇ, nawˬ awˬ to kaꞈ loꞈ leh te leh ga piˇ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, haiˬ ve awˬ ha le neˇ haiˬ Saˍtanˍ haiˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ha, haiˬ ve kanˇ paˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca te biˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ tuˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ, yaꞈ daꞈ tuˬ, luˬ k'ai tuˬ, hpaˆ daꞈ tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve hk'e le. Naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ hk'a biˇ te keu chehˇ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ ve ceh ceh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca te g'a tuˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ-oˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e te biˇ la g'a tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ le. Caw nyi chehˇ ve awˬ lawn 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma kanˉ te k'ai kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shu teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le lehˬ a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a ve, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ hk'a hawˆ te g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ pa taw ngaˬ hui leuˉ leh awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaˆ daꞈ leh kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve shiˍ hk'aw lo, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve awˬ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve kanˉ te kuiˬ, yawˇ hui ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ shiˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ tanˬ leh, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ hk'a gaˬ teˇ geh hpawnˬ chehˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehꞈ la-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ meh.